Beli kaman dina lima meliu dina mulih. Demen jalan di pragina ajak liu lah. Né maka Cina ngajak né madan seni, perlu iraga bangga. Buah semangka, buah kedondong, tepuk tangan dong. Iba sok ngantoré sing ené. Kok kura saluk nang lalo, nah, ande tuh bisa ngelak. Lalo. Bisa, bisa. Bisa, bisa. Heh? Yang boleh dia. Para nang orang balik mama jago. Tunggu si mama jago mau balik. Para tepuk yang mama cino dadang di punukna ulung ke jelinjingan itu bang. Bungut si ngalih dadang. Nang itu jubel. Iraga harus bangga. Apa pun raga diri di masalah. Semua seni kreativitas dibangkitkan. Luar biasa. Nah, né ano-mano borang ke sing bangoyo ke perjuruan. Né demen berkebun, bang ada teh berkebun. Ané demen ngigel, bang ngigel. Ané demen magambar. Bang magambar. Ané demen mau. Wah, bungut ci jorok ci. Mau apa liu saten modal? Otak ci ngeres kan otak. Dengan modal mau gede ya. Ya, kita kalau ngaya. Ané demen matajen, silakan matajen. Ané demen maceki, jadi sijak maceki pedang lemah. Wah. Pamekal ci harus bangga. Tumben jani ada apa dan nilai-nilai pada jangit. Oh. Ya, itu semua. Semua ya di hotel. Ih, pada kain kasih kelatu. Mak Raja Muda, itu masih mikir. Wah. Aja deh kain, eling aja ada duit nih, dusun nih. Penyanyi macam lebih. Iya. Terus itu harus punya. Oh. Iya, iya. Iya. Pulau si cuma pongah. Iya. Cara jani yang ada hijau, tuh. Nah. Yang saya lagi. Beda nih. Tepuk tangan buat TKM. Harus bangga jadi TKM. Mau mensupport semua kegiatan dan tinggi. Semua sih. Anda otak cuma boleh pasti alus semua. Ya, komite harus hormat. Mantu ini. Ya. Awas, tina agung ke mantu. Agung dong. Iya. Apa itu tuh? Ibu udah nonton di situ. Tadi nomor pidato. Aduh. Ya, ini bakat mantu tebang, ya, ya. Ya, apa gue nak kene? Yén né bakat di bang mantu pas temen ya, Jang. Oh. Oh, nyung ya sing banyak. Oh, sing lacur. Bus tapi sing banyak. Bus, bus. Bus. Warnanya kok lagi pas baru tau. Kenapa sih? Ya, ya, Bang, apa dong, dasar tadi siapa, ada namanya, ini, Lah, ya, bebas. Ini, apa. Apa? Deh. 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 Coba cantik kau ini. Wéh, becik né. Né madan kerja sama. Kerja sama yang baik. Bener. Oh. Angkala ada pepatah kerjanya. Apa tuh? Bersatu kita teguh. Baik. Kawin lagi. Motor paling kereng. Iya, lantur enak, siap, yang bersatu kita teguh. Baik. Kita runtuh. Maka perlu jaga sareng sami niki wénten ring Banjar Pasaran, khusus ring BDN, menjaga persatuan dan kesatuan. Ini bocihnya ada. Antara prajuru ajak krama nyambung. Nah, program prajuru disampaikan kepada krama, krama mendukung program tersebut. Wah. Né aliné balang segalak segilik, apa-apa nyak raket iraga. Sangkana sing belog lingsir-lingsir iragané pidato. Kéngkén to? Modal madué konsep Tri Hita Karana. Wih, Tri Hita Karana mara sing baca buku. Men éngkén to ya, éngkén ya. Tri Hita Karana bagian awal. Tri telu. Oh, telu. Né besik. Besik hubungan manusia dengan Tuhan, yadnya memati. Oh. Ida dané krama nyakto pangkara kalih nunas ica ring Ida Sang Hyang Widhi, banyak jagat rahayu. Oh, to né madan pertama. Ané kedua. Ané nomor dua. Manusia dengan manusia. Oh, cang jati. Oh. Perlu iraga manyama. Perlu iraga manyama, pakedék pakenyung sangkana yadnya mamargi, ida dané krama ngajah dasar pepineh tulus ikhlas rasa. Nggih. Pas dua pinutur. Nggih. Ilmu sastra né raos sama kina. Oh, sastra né raos. Nah, bujang. Ané kaping telu nggih, bumi tinggal saja. Ampun aja tuh, aja menonton. Nomor telu. Ané nomor telu. Nah. Manusia dengan alam. Oh, ini manusia dengan alam. Janganlah kita jadi manusia menyakiti alam, ajaklah alam itu bersahabat. Oh, makanya perlu iraga menjaga yang mana apa benar ada di pegunung jani. Angkal nggak demen nih mau apa, ya? Ngawinnya ada longsor, singa, singa, oh, di bawah. Sangkana biar ada raosan dan sastra, raosan ada ané madan Sad Kertih Pancinama. Wih, ben Sad Kertih mana apa to? Wana Kertih. Wana Kertih. Sing dadi aku ngawang-ngawang ngebah alas. Ngebah alas, ngebah kayu di alas, plesot. Jangan mulai jelas, kamu di sini aja benin munyi kata bojog. Bojog ini bagus nih. Bener. Ané kedua. Kedua. Danu Kertih. Wih, ben nih Danu Kertih dah. Danu itu sumber air, mata air yang terbesar. Oh. Sangkana penyak lestari danu itu ngawak-ngawak iraga mentung dulu ke danu. Jagalah kesucian air danu. Oh, perlu iraga menjaga kebersihan dari hulu sampai hilir, sehingga masyarakat yang menikmati jadi sehat. Ané kaping telu madan Segara Kertih. Wih, ben Segara Kertih, ben apa to? Segara Kertih tempat air yang suci. Sangkana ritatkala Nyepi raga melasti ke segara, nyuciang pratima tetujuané semapan di segara sumber kita amerta. Wih, ini begitu? Betul. Buana Kertih. Buana Kertih. Banyak buana agung ajak buana alit lestari, jani ada lantas pecaruan. Nyepi. Oh, di Nyepi macaru. Sasih kepitu. Sasih kepitu. Sekanana sasih patut caruna ya nak kerti. Oh, gitu. Oh. Wih. Wah, oh. Oh, nya. Darma Dana maksudnya. Oh, itu. Pang ada bekel anak muda di tatkala semua-semua kembali. Loh? Oh, lah, oh. Ini dia pegati ada dengan dojan kau nama gua molok, yang kau nama aku bulek tuh molok. Dasar lemah. Woi, kene lo, kode dia. Kode ini. Iraga memarang dini di Indra Wibrata ngiring Ida Anak Agung Sang Patsa Sang Arjuna. Woi. Naman ci Sang Arjuna? Dadi sing nyaman yang dong. Bungut tidak lah. Woi, ya. Gas, apa lagi gas oto di dasar? Woi, panci nawa. Ida Sang Arjuna putih mulus cara salah mata bangsa. Kere ngayah panu sing bolu-bolu ring mbok apa-apa. Woi, Yan, yan sing nawang. Mapan Ida Sang Arjuna luwih kapan megelo lunga ke tengah alase. Oh. Yes, sing ada kene kok dadi. Ida Sang Arjuna putih mulus idung mancung. Alis mirip. Makemit ané kénkén cara madun rawa to bungut ini makemit cara nemu lunak. Asem itu. Oké né. Oh. Pang sing iraga kaduken kén Ida Anak Agung. Oh. Dingeh sira Ida Anak Agung ibi. Paman, paman parek gelah sayang makadua. Lan jani tangkil gelah semeng jani. Mapan ada apa buat atur gelah kén paman ida jani. Pang sing kaduken, pang sing ngarang. Lan tangkil Ida Sang Guna jani lan melangkah. Tapi jani jangan. Rijang ini negara. Ya, itu lagi adit, itu lor pedih. Sepanak kali lor kenyang-kenyang dia. Aduh, Agung Putra Jeneng. Puniki panak duwé maka kalih sampun wénten ring ajeng. Pidaging durus, pidaging durus Paduka Cokor Déwa pada inggih durus Agung. Hari Widya. Sira Sang Dananjaya Nata Gana Wanda. Lén, lén wibawan Ida Sang Anaka. Ajak-ajak. Pakocina wibawan wibawa uli di kebawasan kocina. Celaka. Inggih, titiang. Oh, diampuna. Katon ri pawijilan sira Dananjaya kaya mangkin. Tan pena surya saking udaya giri, mijil mayun di panangrat. Yan dirgamayang titiang krungu Cokor Déwa ritatkala medal kadi mangkin kadi Ida Betara Surya ritatkala nyinaran kawéntenan jagat. Sayuwakti, pola sangu, kadi jangan tanda pemedal paduka Cokor Déwa. Sreka. Inggih, titiang. Ayo kita amuji. Nénten, nénten titiang. Wantah. Nénten kasiakian punika Ratu Déwagung. Yan mangkana, ayu ngenaning pariatma. Inggih, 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 mangkana. Surya Sang Udaya. Parekan duwé sampun wénten makakalih ring ajeng. Duaning tegas baos Palungguh Cokor Déwa, mangda sida semeng sané mangkin tangkil ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Minab wénten bebaos sané kinirang, sida ring turun. Sayuwakti kadi atur nyamani tiang. Menawi kawénten cél paosana sané dahat pisan sampun. Beli. Oh. Yén alih di wibuhané sing taén, ida bebaos kéto. Pek tegas semeng-semeng tangkil jan minab ada bebaos sané cinih. Ai, anak Ida Agung. Suyogyan kanya cara inggih titiang. Lakena kawerah kena taléng antuk. Inggih titiang misadia pacang mirengang kadén cél paocanan. Mapan sira king luh, riwus minget pakonirang Kaka Yudisthira. Punapi bebaos Ida Raka, Palungguh Cokor Déwa? Ya, to kinuta sira kinu. Ya, ya, tumuduk mari wantah di kandang Indra Kila Parwata. Kaos rakan Ida ngutus Ida Sang Arjuna mangda lunga. Ya, ya, tan kandela. Ya, ya, bipraya ngwangun di kandang tapa brata yoga semati. Sing jaga luput. Ida ngutus antuk rakane telu, lantas lunga ka Gunung Indrakila, rakane. Beli. Yén anéh patut yusa Ida makantun alih, jani Ida sané keniké lunga ka Gunung Indrakila. Pun kénkén minab pamargi. Ngapan ikang yuda Pandawa lawan watek di kandang Korawa? Oh, mari kandang Kuru kaseda Pandawa. Ika nimitannya, sira ngulun ngwangun kandang tapa brata yoga semati. Sida, sida nindong Pandawa. Jaya mari wonten di kandang Ranangga. Bilang beli baos Ida Naga. Baos Ida itu, sangkaning ada yuda perang brata yuda niku di Tegal Gunung Kaseta. Doang nawina lantas. Gumanti nunas, pang sida jagat Welato, Kertaraja Sujati Mula. Nah, beli. Diastun kénten, diastun wimuda, papan dosa rakan Ida bakal lunga Gunung Indrakila, pang sing ketugen iraga. Ya kiring. Ya kiring, lan, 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 lan. Oh, sira. Cilaka. Yén mangkana, lakena tuturi lapas sira doa. Ngiring-ngiring kita jani lunga ka tengah wan. Beli. Oh. Papan jani luas joh ngungsi madan gunung, apa adan gunung joh. Kuwi ngalah ke Sorong. Apa ngalah, akan lintas jani ngalih ada madan ngungsi Gunung Indrakila, Belang Yang Yatno. Bekal jani abang nak goli, oh. Lawan di alas sing ada. Beburon galak-galak itu dia. Waduh, mangda indan kasih. Yén mangkana, lakena bakat akan dikana bala. Ayo, Bang. Dewa Ayu, sira yu. Ayo, ayo. Janaka. Ortian tanpa warnané lampah sira tuan. Yang saja dekat di alas. Né nawang sing kéné kadén aduh ka pajalan sing marasa sakit. Oh, yén mangkana, ayo sira mangat. Ya, ya sira tuan tepi prai ngwangun kanang capa mantra. Yén mangkana. Iraga di tengah alas kados kéné. Ida Dwagung primi kang iraga. Gak mutu. Sing nyahatin diri. Nyah, yes. Nyuhan. Wah. Dadi jak magulung-gulung ya itu ngeliling teka uli Kaja Kangin nak kéngkén. Memang. Sarwa ika puput. Iya. Liu beli, liu beli. Mau sawang-sawang ni, atau tak beli. Di alas ini, Bos. Iraga patut siaga, mapan di tengah alasé nawang, inget di ketika mapan di tengah Kada nak cang ada yo. Penuhnya kita nak cang dulu itu. Ida Sang Arjuna né nggoda masih tertarik. Wah. Sing tertarik, nyata ada cang tertarik. Mani orang cang yang kurang dia. Aduh, aduh. Ayo, jelema jahil. Adi Musliah ngrasani. Gunung, gunung yang menggetar. Menggetar, ya, menggetar. Iya, iya, anu, Ratu Pinda Rupa Wani. Oh, mikena tapa iya kecil-kecilan aja, ya. Wah, dong céléng alasan aja. Yén layah kacang sini mungkin lagi luwih iku yang Ida Sang Hyang Guna Matapa gugul. Yan mangkana polana antian giat priyatna kita ngamong jiwa kamanan. Sep dahat pecah kita maring tungtungin saluang sira si Dananjaya. Héi, céléng alasan kaé. Yan kéné ja balik olah tadi takon Ida Anaké Agung sing wongan wong cing lakar. Jeg borok, jeg borok tu. Yang dong pada tunggal. Wah, dong. Yan mangkana, lakar pecah tadi kana orang. Wah. Segera. Ingsun murdawana sira Sang Kairatu. Yo. Ingsun dateng lagi. Antian amedaken ikanang bawi mangkana. Éh, Déwa, sangkané tiang mai, mula tiang ané matiang, céléng ané manuk manuk orang. Dados matios sedikit bicara. Éh, Kairatu mau kita apa-apa, apa saudara kamu? Kita amedaken ikanang orang mangkana. Iya, Kairatu lagi nak buat kita ada makan. Apa dia ki sira si Dananjaya? Amedaken ikanang orang. Pas anu, pas nyogok di subané mati baru ngakuin ke lewat. Kan yang mana? Pas kuat. Éh, pada kena tu. Ulo. Dananjaya, kaya gitu. Yan mangkana enak tentu makan kawisésan cekek lagi. Éh, Déwa, Déwa Sang Guna, yan saja Déwa Sakti, né, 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 lawan, né, lawan. Yan mangkana kadi sojata, oké lah. Contoh akan kawin jalan. Yan mangkana sira. Wantian sakti temen sira si Kairatu. Wantian sira Dananjaya masyarakat. Kan mesti, mesti pada ngocok pada ngomong, ya, suara puniki, bukan mangkin punapi. Iya, Kairatu kana kanda. Yan tuhu kita mejahaken ikanang orang. Lakena kaperang tanding. Iya, iya, saluar sira si Dananjaya. Waktu wipraya mejahaken. Mekat mas tangan. Yan mangkana sira Sang Kairatu tan mundur setapak lawan kita Dananjaya. Wah, peciri. Dong bongkah-bongkah nyén kadén lelawan. Wah, sapunapi duang. Wantian kang guru sira kaya raga, riji bukita. Wah, ijo aku naik tur. Para dini sang rupa-rupa. Ayo, ayo, Mas, malu, Mas, siap ini kagak mau hilang, Mas. Aduh, kéto malah nang kéto, nak sesuk. Mangdané dadi capé bupati, pikir ira-ira. Wantian tuhu sakti sira kaya raga, tan sida sira si Dananjaya ngasoraken. Wah, bos kaliwat sakti. Sakti sing kita itu masuk. Agung. Yén kénten pamargin Palungguh Cokor Déwa, tan masidan ngasorang putusan wau, sané mangkin rabiang. Yo. Iya, iya, sira si Dananjaya. Sira. Sira Sang Kairata anglesuaken ikanang rupanta. Menadi Sang Nila Kanta Nata Nanawati. Om Ayu Reti Biasa Werdi. Werdi Prasnya Suka Surya. Dharma Sentana Werdi Sesantute Sabda Werdaya. Uda Dananjaya puyuh kitana. Uda ning cening Sang Arjuna Widewa. Ina, lesuaken ikanang krodanta kaya mangké. Mirib cening suba kenyel masiat kuwi gumi. Bapa Nurut Anwati, sira Sang Hyang Nila Kanta. Né sing jaga lentut, Sang Hyang Nila Kanta mapelemah, main jaga ati. Aduh, Beli, becik-becik, iring Ida Hyang. Ingsun dateng marang Piperaya, amintonaken ikanang tapanya. Ngaku cening sakti, no, tetujon bapa mai, ngopi nganake bapa dewa, tuah dot bapa minton kapan dewa. Mangkin, apan sampun pascat ikanang kaprayogan. Sira bapa piperaya. Angamet ikanang saliwara kalawan iki. Mapan pageh yasan dewa. Catu sakti wini mesara makada. Enak amet penana. Singgih. Ingandika Hyang Betara Siwa. Oh, sampun. Iya, ya, teki sira si Dananjaya wani legawa lawan ingandika. Napa? Lintang tuna kawignanan sira si Dananjaya. Dana, moga-moga riwus angamet ikanang saliwara, Ida jaya marwanten ikanang jagat raya. Mangkana. Makning jeneng Sang Arjuna anak Bapa Dewa, sing sukane ada lantas paican bapane marupa senjata catur sakti, dumadak-dumadik jagat. Riwus mangkana, sira muya bapa piperaya pamulih marwanten ikanang Siwa. Yan mangkana, namya, namya singgih medal. Singgih. Pinaka Hyang Betara Siwa sampun sih wara nugraha lawan sira si Dananjaya. Lakenan mangké mawali malih wénten di kandang Indrawil. Inggih, matulak wali ka Indraprasta sané mangkin. Risampuné ngamolih napi masengkaka puniki, inggih mangké mawali ka puri Purba Cokor Déwa. Umaté ring ngawénan ring jagat becik, sakadi sané sampun-sampun. Inggih. Pamiarsa sareng sami. Ring sajeroning raga murip sampunang wus-wusan mrajah anangga ngrereh sané mawasta sastra sané mawasta. Mapan sastra punika pinaka angin mantrangin déwék ngrereh kawéntenan. Inggih, kadi sapunika titiang matur, kirang langkung ayah-ayah titiang, titiang lungsur geng rena sinampura, sineb titiang antuk. Om. Yén mangkana, lakenan tumbas.